anai kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ră ruai krăp mơnit mông krăp hil ƀlĕ. Yua anŭn kơ tơlơi ta hơdip lŏn ala anai met wa ah, ta ƀuh lu mơta tơlơi rŭng răng hăng tơlơi hil nač kơ brŏk ƀuah kơ abih bang yua kơ tơlơi hơdip kơ ta lu kơ tơlơi ta đing. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta yua hơget lĕ ta hơdip anai hơget ta kiăng. Laih dơ̆ng ta hơdip, ta hmâo laih dram gơnam hơget ta kiăng dơ̆ng. Abih bang bruă ta kiăng hăng tơlơi tơm dơ̆, tơm dơr. Yua anŭn hă anai rơnŭk ană lŏn čar Việt Nam ta hă anai lĕ lu mơnuih phung Yuan trŭn juă lŏn ala mă gŏ mă pơdai, čăm ƀing kơ ană ƀuôn sang, pơdjai kơ ană čar kơmar ta, lu anih, lu kwar anai. Yua anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ kơmơi grăp mơnit mông grăp hil ƀlĕ mơi mă tơlơi pơhing anai. Ƀu djơ̆ ôh mơi ră ruai anai hăng tơlơi kiăng abih bang bruă, kiăng pơmơak, ƀôdah kiăng ư ang kơ ƀuh hlơi. Mơi ră ruai anai lĕ kiăng brơi ih ƀuh tơlơi truh ƀơi lŏn ala anai grăp mơnit mông, grăp hil ƀlĕ. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai lĕ ta hơdip mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai ta hmâo bruă mă. Yua dah hơdip lŏn ala anai ta hmâo sang dŏ, hmâo dram gơnam, ta dŏ djŏp hơdip yơh. Anŭn đa lĕ ƀuh kâo hơdip kâo ƀu kiăng ôh dram gơnam, kâo kơčăng dram gơnam, kâo ƀu kiăng ôh. Lĕ kâo hơdip lŏn ala anai, kâo kăn kiăng sang lơi, tơlơi anŭn hiăp đôč. Čim brĭm gơ̆, gơ̆ hmâo hruh mơ̆n. Mja gơ̆ hmâo amăng mơ̆n. Ƀai jai kơ ană mơnuih. Ta lĕ ƀu čang ôh, ta ƀu ngă ôh, hiư̆m pă ñu jing. Yua anŭn tơlơi anai lu kơ met wa, lu kơ ayŏng adơi, plơi pla ta lĕ luh hăng tơlơi Yuan plư, tơlơi pơhiăp. Ƀing ih đaŏ Ơi Adai ƀu kiăng lŏn ôh ñu lĕ. Kơ iâu lĕ Ơi Adai yơh ñu lĕ, ƀu yơh. Tơlơi anai ta ƀuh, tơlơi hơdip ră anai lĕ cộng sản ñu lợi dụng gôm abih bang hơget ta thâo. Khă dah ta đaŏ ta anai kơ dih kơ dih mơ̆n met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn mơi mơthưr anai kơ abih bang brơi ta thâo sang, thâo krăn kơ abih bang tơlơi hơdip. Hlơi ta? Ta mơnuih hlơi? Anŭn anai đa lu mơnuih lĕ kơ kâo. Phrâo hrơi anai kâo pơhiăp pơ mơ̆ng pô mă ñu phrâo kơ lĕ mơ̆ng čar Mi dih, dŏ pơ Việt Nam hrơi anai kơ hrơi mơdua thŭn laih. Ñu lĕ mơdŏ. Ñu dŏ pơ čar tač rơngiao dih arăng lĕ ñu. Tơlơi đe lĕ khŏ arăng lĕ kơ ñu, yua anŭn arăng ƀu jum kơ ñu ôh. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp ta hmư̆ abih bang bruă anŭn lĕ ta ƀuh. Mơsĕ ñu khŏ đơi ayŏng adơi, mơsĕ ta lĕ ƀu djơ̆ tui arăng kiăng ôh. Samơ̆ ñu nao hăng tơlơi hiăp pơkơdơ̆ng hăng Việt Minh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ră ruai, tơlơi sat Việt Minh. Ñu thâo hluh wơ̆t kơ bruă anai. Yua anŭn hă anai hiư̆m pă, Mi lĕ ih thâo Mi lĕ kơ ñu. Ñu lĕ ñu tui ñu pơhiăp hŏ, tui ih hmư̆ yơh mơ̆ng video kâo pơdah anŭn lĕ ñu lĕ anai. Ñu nao pơ čar tač rơngiao dih, ñu pơdah tơlơi soh Yuan pơdjai ƀing kơ Mi, laih pơdjai kơ ană mơ̆ng tơña Đêga ta mơ̆n. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ mă arăng lĕ kơ ñu, ñu pŏk lĕ anih lŏn čar Việt Nam dơ̆ng arăng lĕ ñu ngă asâo Yuan anai yơh. Anŭn ta brơi ta kơsem lăng. Tơdah ñu ngă asâo Yuan hă. Ƀôdah ñu khăp lŏn čar biă hă. Ƀôdah ñu kiăng ngă bruă djru kơ ană ƀuôn sang biă mơ̆n. Anŭn ta kơsem lăng. Yua anŭn cộng sản anai lĕ ñu tam lĕ hĭ anŭn ih ƀuh laih tơlơi video kơ ñu pơhiăp. Pô mơi pơhiăp tŏng mơi mơ̆ video anŭn mơ̆ng blung ih lăng hrơi anai anŭn. Dua video kơ mơi pơdah anŭn, tui ñu ră ruai hiam klă ta ƀuh. Kơt kơ hiam klă dah ñu ruai tơlơi đaŏ ta ƀu thâo anai yơh. Tơlơi đaŏ lĕ ta thâo đaŏ Ơi Adai yơh. Tui ñu pơhmô tu anai ta ƀuh ñu čring biă mơ̆n. Lĕ Mi tui yơh, Khua Yêsu ta ƀu găl ôh anai yơh. Samơ̆ abih bang bruă ta ƀuh anŭn kiăng tui gơ̆ thâo hluh gơ̆. Ta kăn lĕ mơ̆ gơ̆ ƀu djơ̆. Ta kăn lĕ mơ̆ gơ̆ mơgao, samơ̆ abih bang bruă gơ̆ thâo hluh tui anŭn, gơ̆ pơblang tui anŭn hiam yơh. Tui gơ̆ lĕ mơ̆ gơ̆ ñu pô lĕ ñu ƀu djơ̆ mục sư. Kăn tha jing yang lơi, ñu lĕ jing pô đaŏ đôč, ih ƀuh yơh. Ta thâo wơ̆t anŭn ta hmâo trách móc kơ ñu jing. Samơ̆ ta ủng hộ kơ ñu lĕ, ta support kơ ñu lĕ yua ñu tui pơkơdơ̆ng, tui hiăp tơlơi cộng sản tự do. Yua anŭn. Anŭn kâo kơñăm kơ ñu abih bang bruă ta ƀuh Yuan pia đức tin kơ ñu lĕ, ñu lĕ bruă anŭn hlâo dêh hmâo tui. Tui pă, tui. Yua Ơi Adai mă bruă pran jua kơ ană čar kơmar ta. Laih dơ̆ng plih pran jua Yuan. Yua anŭn. Ñu kăn lĕ wơ̆t tui ôh arăng rơblah. Tui lĕ ôh pôl anai pôl dih ñu ƀu thâo nao lĕ ôh ñu lĕ. Yua dah lu ñu dŏ pơ Mi dih anai ñu ƀuh laih kơ tơlơi anai 20 thŭn laih ñu dŏ pơ Mi ñu lĕ. Samơ̆ abih bang bruă ñu ka ƀu đah ôh. Nao tơpul dih arăng ƀu yua, nao tơpul dih arăng ƀu yua mơ̆t tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Anŭn anai kâo ră ruai kơ lĕ kơ tơlơi hơdip kơ met mă wa ayŏng adơi plơi pla ta. Yua hơget arăng tưm ƀơi lŏn ala anai lĕ hăng kiăng arăng tŭ yua hăng tơlơi ƀing tơpul djă bruă keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn. Ñu iâu tổ chức theo dõi nhân quyền. Anŭn tơlơi Anh ñu lĕ anŭn Human Rights. HRW là một tổ chức phi chính phủ nghiên cứu về và cổ vũ cho nhân quyền. Tơlơi Yuan, Yuan anŭn lĕ pơdah abih bang bruă răm thưr ƀơi lŏn anai kiăng hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih yơh. Hơnai ih ƀuh Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai hiư̆m pă ñu lĕ. Đảng Cộng sản Việt Nam ñu čih ñu ƀu hmâo lui, hiư̆m mơ̆ čih, hlâo ih ngă đơn thơ, ƀôdah ih pĭt hră thơ, ƀôdah bruă anet bruă prŏng ñu ƀu lui nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ñu anŭn. Ñu hmâo lui ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu čih ih hmư̆ ñu čih nội dung ñu anŭn dah lĕ akŏ ñu anŭn khăp thâo kiăng mơnuih mă ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi boh hră ñu čih anŭn hiư̆m pă. Tŭ yua mơ̆ hĕ. Anŭn brơi ta thâo lăng pơñen boh hră. Anŭn ñu lĕ hlâo ih čih đơn, ƀôdah čih đơn kinh gửi thơ, ƀôdah hră anai hră črông sai, kơ bruă črông sai bruă thơ Yuan biă kơ khŏp. Lu biă ih khŏm đŏk anŭn yơh. Ih trình bày ih đŏk anŭn mơ̆. Ih pơblang anŭn mơ̆. Anŭn ñu lĕ anai, nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc, ih ƀuh yơh. Độc lập či ƀai, tự do či ƀai, hạnh phúc či ƀai ră anai. Ih ƀuh yơh. Pơ độc lập, ih kiăng hmâo hăng tơlơi rơngai, hăng tơlơi keh kal ñu mă krư̆ ih mơ̆ met wa ayŏng adơi. Hạnh phúc, ană ƀôn sang anai rơmon tian ai lŏn ala ñu mă abih či ƀai hạnh phúc lĕ. Rơkơi dŏ pơ Arab Saudi, bơnai dŏ Arab Saudi dih, rơkơi dŏ pơ sang. Či ƀai lĕ hạnh phúc ñu. Brơi ta thâo pơñen kơ boh hră ñu anŭn. Laih dơ̆ng, ung lui mô̆, mô̆ lui ung. Ih ƀuh yơh, kah phung đa dŏ pơ čư̆, đa dŏ pơ ia, či ƀai hạnh phúc yơh. Hmâo mơ̆? Ƀu hmâo ôh. Anŭn ta lĕ hạnh phúc. Ƀu hmâo ôh. Laih dơ̆ng tơlơi hạnh phúc anŭn ñu chính quyền kông, chính quyền ñu lĕ hăng ană ƀôn sang ñu hmâo hạnh phúc mă krư̆ pơdjai nanao yơh. Hơnai thâo ñu pơdjai hăng tơlơi thŏng pŏk ƀôdah phao kơtuang, sĕ hlâo hmâo. Ră anai ñu pơdjai mơ̆ng tơlơi kinh tế hơnai yơh. Yuan biă kinh tế hăng ta lĕ mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng huă. Anŭn kâo dŏ kơ sem lăng kơ abih bang hơdră kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yua anŭn mơ̆ng thế giới arăng tưm hăng tơlơi phiăn. Hăng tơlơi hmâo ƀing tơpul djru bruă kiăng yua hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Samơ̆ ih thâo mơ̆ ñu yua hăng tơlơi ñu yua tổ chức nhân quyền thế giới mơ̆ ñu. Laih dơ̆ng hmâo hơbrai mơ̆, laih dơ̆ng ñu mă bruă ñu lĕ hiư̆m pă. Quyền kơ mơi, ih ƀu dưi can thiệp ôh, ih ƀuh. Sa ƀai anŭn yơh. Ƀai đưm sa Yuan pia anai chuyện cô Rích laih anŭn, ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta brơi ta thâo kơ abih bang kơ bruă. Đơ ñu. Hiư̆m pă, ta mă bruă. Ta lăng pơsen, bruă kơ ñu ngă abih bang ta anăm trŭn kơ đơ ñu. Wơ̆t tơlơi hơdip grăp tĭt mông, wơ̆t mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, wơ̆t dram gơnam. Ta khŏm răng ta pô, ta mơ̆ yua tơm kơ ñu. Phrâo ñu ri anai ta lĕ ơi yă ta hơdip, ƀing ta lĕ hơdip ta ƀơ̆ng hra. Phrâo ñu truh anai ta lĕ ta hmâo apui. Ơi yă met wa khŏm dŏ ta hmâo apui lĕ, ăt ta hơdip mơ̆. Tơdah lĕ ñu kă apui, ƀu djơ̆ ñu kă apui ta đuaĭ đač kă apui ih dŏng tuh jia mơ̆ tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Tơdah ñu ngă kơ bơng ia ih, ăt bơng ia lŏn ih mơ̆ ñu mă. Ñu ngă. Ñu dŏng thuê kơ ih anai yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng pơdŏng đĭ met wa. Brơi kiăng tơ ih ƀuh thắc lă, lă thâo pơñen kơ tơlơi hơdip ta ră anai. Či ƀai ta tui pơkơdơ̆ng kơ ñu. Yua mơ̆ ta pơkơdơ̆ng kơ ñu hăng tơlơi sung tang ta. Mơ̆ ta nao hăng tơlơi gum gôp kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Anŭn anai ta hmâo tơlơi tui abih bang. Anŭn anai bruă anai kơ mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai. Laih dơ̆ng ñu lĕ kơ trụ sở, ƀing tơpul djă bruă anai lĕ, ƀing tŭ ư, laih dơ̆ng pơdơ̆ng djru kơ bruă. Tar ƀar lŏn ala, lŏn čar ƀai soh tơlơi phiăn čar anŭn. Laih dơ̆ng arăng sơphak pơkra, kiăng mơ̆ng hăng tơlơi ñu hmâo ƀuăn grơ̆ng. Anŭn hơnai ñu lĕ kơ tổ chức nhân quyền nhiều thế giới đã chấp nhận Hội đồng Nhân quyền. Lu mơnuih lŏn ala tŭ ư hăng tơlơi tơpul djă bruă hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Ta thâo laih, anŭn ta khŏm thâo lý luận, lý lẽ ñu. Tơdah ta lĕ, nhân quyền, quyền kâo kiăng klĕ mơnơ̆ng mơnuă arăng, quyền kâo mơ̆. Quyền kâo kiăng nao mă sang arăng, quyền kâo mơ̆. Ta mă quyền, ñu quyền chung kơ abih bang. Ƀu hmâo phân biệt suk, anŭn, sắc tộc màu da. Ta abih bang bruă ta thâo nao sa bit. Samơ̆ ta nao sa bit hiư̆m pă ta ngă. Ta brơi khŏm hmâo tơlơi luă gŭ. Tui hăng ñu lĕ anai ƀơi, có trụ sở tại thành phố New York, Hoa Kỳ và văn phòng ở Addis Abeba, Berlin. Anŭn ñu lĕ anai, London. Lu anih pơkŏn dơ̆ng, ñu dưm grăp tiểu bang ta yơh, grăp trụ sở, grăp anih. Anŭn kiăng hmâo tổ chức kơ nhân quyền anai. Anŭn ñu lĕ. Tổ chức này được thành lập năm 1978. Ñu hlâo kơ 78 anai yua kơ hmâo lĕ pơƀut tơpul anai. Anai lĕ lu hloh dưm lu čar tŭ ư tơpul anai lĕ. Pơ anai čri bê tơ kơt lĕ ta hmâo hưởng ôh quyền anai lĕ. Nhân quyền ta hmâo hưởng ôh. Yua kơ ta pô pih păng. Ta hmâo kơsem ôh mơ̆ng thông tin trang báo. Wơ̆t kơ djru bruă ta hmâo kơsem ôh. Ta kơnơ̆ng hmư̆, ta kơnơ̆ng kiăng ta kơnơ̆ng đôč, ta pô ta hmâo ôh či. Tơpul tơ kơ pô đưm đă ră hlâo dih, tơlơi krŭ kơ ră. Krŭ brơi kơ arăng đôč. Mơsĕ tơlơi anŭn krŭ brơi kơ Việt Nam, hmư̆ Việt Nam lĕ kâo krŭ yua Việt Nam. Tơlơi ngă, brơi brơi ngă. Lĕ Việt Nam ƀu yơh. Jing Việt Nam kơ dŏ čar Mi kơ tơlơi rơngai lĕ kơ. Kơ̆t ñu kiăng, teh kơ đĭ hmâo anai yơh. Ñu dŏ tip. Sang dŏ mơak, tơlơi jơnum ñu pô ơi adai mơak mơ̆n. Ta yơh pô krŭ. Anŭn kơ ta pô lu kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ lu kơ Yuan plư. Pơtuh nao pih Việt Nam ƀu yơh. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ră ruai tŏ mơ̆ hrơi anai mơnit anai. Hơnai brơi hrơi tăm brơi tăm dih, pơ čar rơngiao dih hmâo črông sai mơ̆n, hmâo tơpul, ƀing arăng tơjă bruă arăng kiăng arăng pơƀut hĭ ană ƀôn sang čar kơmar ta kiăng gum gôp. Sa pran sa jơlan kiăng djru mơnuih čar kơmar ta, truh kơ tơlơi tơnap tap. Anŭn.